TFC engkha hati khainani tei dal bidal nangmani jamung manthokmani kahamni kuma. Tabukno TFC app download khaidi. Tangai hinmale oro grocery mani paithani 50% jora khaiklai muri jagai tongo. Hati engnani bagibo te mungsa wansukna nangya. Chicken biryani chana hamjangnai rokni bagai tebo koktuma kaham. TFC o tabuk chicken biryani paikhe 40% khaiklai jak mannai. Kothok manai klai khe asak manthogui tongkha norokni yakphao. Haike tamungui lernai tabukno mobile nadi Google Play Store te App Store ni TFC app download khaidi. Tei nogo achuk tutuino klai sake hati order risidi.